Тоқтаңыз, әлекет қопармаңыз, әпіңіз ерлеріңізге тұрыңыз, девелеріңіз сыралан, ішсіз тұрман, қыбырдаңыз. Әркес тоқтасын. Шаматаламақ болым демек. Яшамақ істесеңіз, диққат етіңіз. Тарик, олар қажда қадамында оларлар? Бұ ава әреретінен бағылы. Тарик! Ең көкі 10 дақада. Яқшы, девелерден юкіні тұшырыңыз, ағырлық еткен шейлеріні ташлыңыз. Бұ ақылсызлық, білесің мұ юк үшіне қадар пара бердім? Сечмеге вақыт келді, омыр, яда пара. Мустафа! Бір дақа беріңіз мен түшінейім. Анда о қадар байлық қалдырдық. Умыт әтен бұ оларының диқатыны желпетер. Мен бұны бегенмейім. Сізде башқа теклив бар мы? Қаны-қаны, тоқтаныз, алыныз. Әбет, олар ақмақ дегіл. Қачып оларық? Йоқ, олар пектес шапалар, атлары да пек чалт. Мен қайтам, оларыны тоқтатайым. Ақмақлық япма! Бұ екені ел. Керванен ол, Пальмираға ел алыңыз. Сәу! Хайда!